sasa barakwereka ahangaha umwana yafatiyeho amaze gufatiraho ahangaha sasa banza urebe hariya yarakwereka agiye kureba abeka hari uwazaga batari kinama yadupangira ngwino wari nkwereka sasa barakwereka ahangaha. Now where are those three going? There's something funny going on. Hano mazari ibintu birajya mbere barabo bagiye hese kandi. We have to stay on board the ship like slaves. Now tutugomba gumanga nk'abacakara turagenda yewana. Bad enough, keep quiet. Hey, mureke manza nisinze mwaginga muri gugira muri guteza kavuye hanga. Saba barakwereka ahangaha. Barakanga sasa imyereko yagiye imbere baciriye abashyitsi. Barakwereka ahangaha. Bose banyweye ahangaha ababyina barabyina byo byino nizo yewe umva nitwa Ticha ukora subscribe ndetse na comment ni ingenzi. You look like two women instead of one. Tell me. Tuzuko ibi ni kimwe amaye koko. Tuzuko ndimo ndakubonamo abantu babiri kandi mbona uri umuntu umwe. Tell me. In fact, most you look unhappy tonight. Nako ko mbona abantu bose nubwo muratubyinira ko buri wese atishimye kuri kino kirwa bimeze bite. Barakwereka ahangaha ibintu babigize ibisekezo. Kumbe abagore bafite ahangaha bafite umupanga. Reka barimo barebana. Barakwereka tubapangire. Barakwereka ahangaha abagore bakiri ku mupanga. You know, many times I ask myself, 2 years from now, stranger, all of a sudden I can't stay awake. Tayari imyereko niyo tubatse gato kugenda tubagarukira aho ngaho isi barakwereka ahangaha mwana w'umwami ndetse n'umukobwa w'umwami n'umwamikazi w'ikirwa bari mu byishimo. Barakwereka Why have you kept away from me? ase ko mbona none umurampunga bimeze bite isanga bari bikundaniye umurampunga kibazo ni iki? Nothing really. Umwana nta kibazo gihari. It has reached the crossroads of destiny. Before you came. Gusa nyine barimo ndibaza inuze iryenero ry'ina hanga uriyo tanga tubayeho. Mbere ko muza kuri kino kiragwa numvaga nta muntu umwe wampagarika cyangwa numvaga agiye nyine nta kintu cyampagarika ku myanzuro nafataga, ariko wenda iki ngiki wewe bitewe nawe numva neza imyanzuro imeze nkaho ushaka kujya kurengera ngo nyirengere. Barakwereka urukundo rwaraje, urukundo rusanga abo rushaka. Barakwereka ahangaha sasa ahangaha barimo baragendagenda. How did you manage to pour the seeds in the wine? Nigute safashe byatsi bisinzira ngo babibashyiriramo bose. Slipped inside and got bakagenda agiye mu gikoni bitagenda bapangira. just like this. Urumva nungu niyo nagira ati I remember to know someone who could akijuje ko numva najyaga nyumva umuntu uzi kwigana intuze azi kwigana. Oh yes. Mbwebwe. Ese cyangwa sanga ari umuntu uzi kwigana mbwebwe nange mufite. Or it's the wolf imitating Ulysses. Amaza umuntu angaho yarasinziriye. Nakwega sasa angaha abandi bari mu birori abangaha basize mu bwato. Bahunda nabo bagomba kujya mu kirori. Barangati nta mpamvu yo gusigara mu bwato nk'abacakara. Biyemeje no ko bagira agomba kugera mu kirori. Sasa barakweka ahangaha nuko baciyeho. Bagomba kugenda bakajya gufata ku byishimo nabo. Barakwereka ahangaha
nuko baciyeho. Kwa gaciyo sasa ngaho ngo bagiye kubyuka. Yakwereka. Agiye kuyasanga gukumbe abo babasaba abo bamusigiye bagiye kare mu gitondo. Sasa barakwereka ngaha nawe. Yeza buke cyanyunyumba hanga. Uko iki ni ikigambanyi. Ni ikigambanyi kingiki. Sasa barakwereka ngaha bakiya basigaye. You believe he's lighter and remember to keep your eyes open. Tumba turongenge utanyira mbikorere ndabizi neza abantu bameze nk'aboroshye. Rero sasa ngomeze mu ncungi. Sasa barakwereka ngaha ha Chris yaje hano ku ruhande. Tumba ati namwe ni muze. Barakwereka ngaha kumeko bumvise baza kubica mu gitondo. Sanga nabo batangiye kubapangira. Batangiye gupanga. Sasa afashe akaboko kiwe akegezayo. Maze ukegezayo sasa ngaha gahunda yo gucikisha abantu baho mu gihe imyaka itaravuka. Kuko twabonye ko ku mwambi barenze baka hakirisi twa abantu batatu cyarimwe baka abandi bagiye batwara babiri angaha nta mikino yo gucikisha abantu babo hakiri kare. Uko ngo waciye bamaze guca umwanzuro gufata umwanzuro abanyirikirwa uko baza kubica igitondo cyaka mbere yuko buki. Reka nawe twaga umugore mu bwato wawe kandi tujye gushaka kubyishimo wawe ntabwo umuntu yabivamo. Umbe bageze ahangaha akisegeze ahangaha bagiye kumva bumva abantu bagiye kureba basanga abo basize mu bwato. Nanjye kubona abakora abo bakobwa mwe murajyaho mwebwe mwe murabaye uburenganzira bwo kuza mwebwe. Mugende musubire inyuma. Barakwereka niba bafitiye akazi mwebwe ibintu mumufasha ni muzi se hano gato maze mbere kwega sasa ngaha niba bafitiye akazi mwebwe basi barakwereka sasa basigaye hano mu bwato agiye kubona abantu bagenzi be baraje yagiye kuzitura ubwato ngo yigendere gusa bitongera arabuzirika. Barakwereka ngaha iyo nyigenze bityo jya kwijijisha ese kwijijisha wari mubyuke umuzana abantu babategereje mu bafashe. Barakwereka ngaha The wind and the sea will wake them. bimeze bitewe bakweka sasa bagiye kubyuka bisanga mu bwato bari babacikishije. Bakweka hanga umwamikazi sasa w'ikirwa sasa bakweka yagiye kubyuka mwamikazi yagiye kubyuka asanga abantu baciyeho kera ariko ubwato bwari bwanatangiye bwagiye. Bisubira koko kwasa tujyana hari adasubira ku cyakirwa wana muna twari tuhava gutyo dusubire nanone ubasubiza ubwato inyuma dusubire ku cyakirwa. Take the tiller. Tuma tufasha ngaga gato yankwere. I've decided to go ahead. What? Yena avuze tugiye tukomeza urugendo ngo iki abakora basa bakobwa baje no kubaririmbi. What are you waiting for? Me? Yo murindiri icyungu. A very sick friend I must visit. How it is. Akadana isuzume ndebe uri ibintu bimeze. Zakweka sasa sasa bakobwa. Ari kubaririmbira. Come on, find the oars. Leo sasa naye mushyira indirimbo zanyu.
ure kumva za ndirimbo zabo. Yes, let's have a song. Mushami indirimbo shira vuba vana vuba washyiraho mwirongi. All of you, sing. Mugire vana vuba muririmbe namwe. I need wind in the sail. Iyo twatangiye tugere none twagiye. Barakwereka. Barakwereka. Bari bari kukirwa. Bavuye batishimye. Zakweka muzehe. Nta kintu yakora. Ariko batangaza bari bigereyeho. Uko bahavuye batangiye kwibugirwa misozi y'abajyana. Zakweka hangahe bamaze no kwikundanira. Mwamikazi yararebye. Kangahe ngi yose ni imisi aho bagiye batema bitewe n'igihe bamaze mu mazi. Imisi bamaze mu rugendo. If this be the Colchades, the fleece is near us. Barakwereka hangaha. So yasura kuri misi. They go ashore so early. Couldn't they wait for daylight? Kuma nanga tuhageze hakiri kare se kandi aho twari tugiye. Natwe kwagera minuze mbere yo ku munsi wakeye. Barakwereka bahageze mu gitondo. Bageze mu gitondo. Bari kuhagera izuba ryavuye. Sasa barakwereka hangaha. Baje hano ku ruhande. Kingo ntabwo kigerwaho. Nubwo ntabwo kibaho. Sasa ko kingo bakigezeho. Uyu mwambaro w'ingoma. Ingoma y'umwami. Intebe y'umwami. Barakwereka hangaha. Sasa uko bagenda kumbe ntago ari bo bonyine ku musozi, ntago ari bo bonyine abari n'igihe nuko bameze, utugabo twuzuye ubwoya, abari nuko bameze, dusura n'utwo. Sasa akakasa tugabo twaratatse angaza umucango agiye mbere, twaratatse Yakora sasa ngati ujya hasi bagatsiro irabarambitse utugabo n'utwo yakora ngaha utugabo turaho nuko tumeze sasa ngaha nukwirwanaho yakora sasa ngaha sasa wewe yagiye kuya kakana gera agatsirwa n'agasara baragakubise yakora ahangaha badukubise utugabo birwanyeho. Ko ikintu manza icyo narota gari zonzo mbi narota. Sasa kwe kangaho ari ikintu cyamo utugabo dukiza amagara twaciyeho. Utugabo twase ducaho twaragiye. Twaragiye kumvishijwe kadukwepa. Jason ari he? Jason ari hehe? Jason! Uravuga sasa Jason baramubuze. Kandi umuhungu w'umwami ugomba kuba umwami. Sasa tugeze ku ruhande kumbe Jason mwamba we yawusize yaje kuwureba. Sasa gashyize intwaro hasi. Sasa araza hangaha akurira. Afata umwambaro w'intebe y'ubwami kumba akiraho narari hatangiye gutitira. Hatangiye gutigita ahantu yarari. Hatangiye gutigita. Tayari akwereka. Hatangiye gutigita. Sasa nicyo cyavuyeyo. Yakwe kangaha. Uye maso yavuyeyo. Yagiye sasa banga ku ruhande. Abanza reba ku ntwaro. Yakwe sasa Jason hangaha. Angari nyamaswa ari nyamaswa nini. Jason hangaha sasa yatangiye kwirwanaho. Jason kimushyiramo yakora sasa hangaha. Jason yaje akitaza gatoya, yaje aritaza gatoya gagiye gake. Jason sasa yaje hano ku ruhande. Jason yaje aritaza sasa.
atangiye yitaza sasa abanza arikwega. Jason yaje yewe icumu mu jisho ry'inyamaswa. Jason yakize icumu mu jisho ry'inyamaswa. Sasa inyamaswa yagiye hasi. Sasa gahunda Jason afashe umwambaro w'intebe y'ingoma. Sasa kubwo ku mwambaro wari uri hari amagambo yari yanditse. Peleus on the hand that struck me as I slept. Peleus niwe muntu nazize. Yaje kuoti niwe muntu nziza ngo tuvugana. Nako twasezeranye yuko nubwo yabanyishe ko yazandekera umwana. To free his thoughts from revenge. Musana nawe umwana wanjye nazigira ashiri igitekerezo cyo kugira ngo azihorere. Azagende ayobora ingoma ni amara kuyifata. Nako nazigira igitekerezo cyo kwihora nk'ibyo yakoze gusa shaka amaraso cyongera kumeneka. Simwana arebye mu kirere. Yours was the deed of a king. We acknowledge you as sovereign of Jolko. Rwose nk'umwana w'umwami turakwemera nk'uko uri we mwami. Vengeance fall. Umuyobozi wa Yeriko. On no one. It was the last request of the king. Nibwo butumwa bwanditse ahangaha, nibwo butumwa bwanyuma papa wanjye yasize. Ntabwo yashaka ko nakwihorera. You return this to Jolko, where you place the Iki tujye uko gisubiza muri Jericho. It's wise to forgive, but you'd be wiser to look deep into the eyes of the man you've forgiven. I follow. Urumva nta kibazo, tubwo nta kibazo niba uzamubabarira. Ntabwo nanjye nshaka kwihorera mu gihe umubyeyi wanjye kiza bishaka. I'll take the responsibility. Nako nanjye ndaza gufata inshingano zo kujya kuba umwami wa Yeriko. Sasa kwega sasa inuze umwambaro. Barawuze nyano ku ruhande. Abana filime sha baso bareba. Sasa kwereka ngaha. Bongeye basubira mu bwato. Barongeye baragashya. Yose ni iminsi amaze mu mazi. Baragomeje baragenda. Yawe batinze bagera Yeriko. Bageze Yeriko. We made it in 3 months. Where's Hercules? Bikoze mu mezi 3. Come down, see. Ndetse umwenda uri he? There he is. Sakwega sasa ngaha. Akisi nuko yawuzanye. Get back to your places. Ndakweka umwenda wari wagiye kera. Stolen from under our noses. Batwibye umwenda. Bakanye twese turimo turareba. Tari umuntu ushaka kuba yatwagwa baratugambariye. Where's Eurystheus? Isias ari he? He's missing. Marabura Isias. Now the people of Jolko will believe we are lying. Yonga abantu babo matoje muri Yeriko batavuga ngo tuba turabeshya ngo twarabeshya. I shall go ashore. Nakeka nawe nagiye nabyebe. I shall find the fleece. The people of Jolko will have their rights. Abaturage bo muri Yeriko bafite uburenganzira bwo guhitamo umuyobozi. Tujyanye utajya mu ngoro. And you wait for my signal. Muza kudindira ibimenyetso cyane. Neza ko atutara gitabaza. Sasa kweka sasa ngaha. Haki sasa zamuka ibwami. Mweko bavumbuye yuko mwenda bawibwe. Sasa haki sasa zizamurikira ibwami. Sasa haga wakirisa. Yageze hano ku ruhande. Kumbe mwenda mwamemera ureba. So Eurystheus. the fleece, Eurystheus. Eurystheus watugambani. Foul blood. As for you, you're an old man who inspires only pity and disgust. Nawe ni wowe uri umusaza ufite ibintu by'umwanda no kuba wakoze amaraso y'inkuzi y'amaraso gusa. Agasasa cyane itari gitabaza ahamagara abagenzi be. Look there, the signal. Kigato ngiki kimenyetso. Iki kimenyetso. Twagiye. Zakweka ngaha mukinge. Zakweka ngaha abibwami barabwiye ngo bakinge. Listen, now Jason. Jason is king. Jason will judge. Jason niwe mwami ubungu wa Yeriko. Ubungu ntabwo niwe niyo gucira urubanza. Ntago azigera umwami. That's enough. Everybody will. Niwe hagije. Ariko sasa ngaha basa mutahe akisa mutahe mu mwobo. Atagwa n'igihumwe. Akisi bamujugunye mu mwobo. Yakweka sasa ngaha bagiye gusohoka umukobwa nose no kubera niba twahaye itegeko tugomba gusohoka mu cyumba cyawe. Tell me, where is Hercules? Nari mumbwire Hercules ahantu ari. Tugiye genda utegereze mu cyumba cyawe nta bindi bintu ugomba kumva. It's ridiculous. Ibintu ko bitangaje se kandi.
Don't be worried, Jolie. Now that Jason's here, they'll decide who the king of Jolko is. Jolie! Weko uriya mwamba n'uzagena umwami wanuza bari ko ari we. Teka hakirisi bamufunze. In there! Timo hariya ni bamufungiye. Sentry. Teka ati ngwete tumugire ucungiye hariya sha. Nakora sasa ngaha baje gucungira ngaha. Mumve ko batemo barabumva. Sibara kweka ngaha baje mu bwato uko baje. Uko binjiye ibwami. Kanga umukobwa sasa yiye kuri misiyo. Tuma nawe ategereje imanga bibanze birangire. Kweka ngaha umukobwa kubwa jano ku ruhande ngo abantu hakirisi aramukunda umukobwa akunda ukuri agashyigikiye ibikorwa bya se tumva hakirisi sasa ko bari aho ngaho urugi rwayongera rurikinga ntabwo urugi rukinga ukurimo imbere bivuze ko natwe aha ngaha twituye tugumamo aha ngaha isi umukobwa You report that your journey has been successful. wavuze ngo urugendo rwawe rwagezweho ngo wabonye umwenda And in the Kolkadis you found the golden fleece. ngo bivuze ko rero wabonye uwo mwambaro Where is Hercules? tuma nababaza hakirisi nose ari he reka kumbaza ibyo bya hakirisi Throne, I must have your proof. yereka rero sasa umwambaro wawe ugerekana ibimenyetso by'uri umwami ubu You ngubu already assume the tone of a king. tungo ntabwo wowe uri umwami niba ko ntabwo waba uri umwami umwana w'umwami udafite uwo mwambaro nakweka sasa hakirisi yarakangutse Two commands. Bring to me the fleece and I will give you the throne. But I niba mutameze uwo mwambaro ntabwo nawe niba mumeze uwo mwambaro nawe ziya ntebe niba mutawufite nta kintu tuvugana twarawibwa umwenda wacu twawibye turi kumwe n'abanga bose barabizi I want the fleece now. The fleece is yours. Show it to me. rero ikimenyetso kigaragaza neza yuko uri umwami You're an imposter and your men are traitors. niba nta mwami ufite niba nta mwambaro ufite kandi mwe niba basora aha ngaha ntimupanike akaka sasa aha ngaha basigaye bajyanye bategeye gucanga aha ngaha asa hakirisi agiye kuya babujije imyuruzo yatsa cawo hakirisi afite imbaraga yose acuma inyururu yakwera sasa hakirisi ibyo yamufungije tayari no guhisa asohoka hakirisi aha ngaha agize umujinya hakirisi yararakaye sasa yakweka aha ngaha muzehe iyo rwa ntabyo azi usanga umwami yabonye ingabo zirimo ziratsinda yakweka ngaha umucango warakomeje baracanga umucango warakomeje anga umwami yabonye bamari basanga wana sasa yazo muzengera zitsinda niba tubakubita shati yakubita shati akanga umwami yatangaye sasa hakirisi nuko yaje hasi kigambanye aha ngaha kigambanye cyateye icumi tayari hakirisi arakweta sasa nkwereka ese ndiga ikigabo kindi gishima inyuru yagarika sasa aha ngaha ni ukwirwanaho sasa hakirisi yazamutse n'iminyururu ikimuzirika kakangaha hakirisi atangiye gupanga yewe hakirisi egerayo kakangaha yegezayo kakangaha hakirisi nuko yagiye mu rugamba yigiye ku mugamba ku munyururu bakubite kakangaha wowe uyu murajyahe kaka umuhungu we mwatate ngombe kwite umuhungu wanjye shati ngombe uza kwite shati maze bakeka ngaha adepoza ku ruhande hakirisi nta mikino kaka zamuzete ndacika kaka ngaha hakirisi sasa yegeranye utugabo twose yamanya dukubita tukura mu nzira hakirisi sasa ngaha umucango uracyakomeza abasirikare b'abanyarwanda baratsindwa gahunda no gusubira inyuma abasirikare b'abanyarwanda baratsindwa hakirisi umwami yaje aha ngaha afata ukuburozi anza abuvanga mu kinyobwa cy'ubuyobozi abushyira mu kinyobwa umukobwa we yarahageze abona umwenda arimo arawutwika se papa tumva rore And sometimes nijye usanga kuko ibi ngibi byaba and now mine have caught up with me. ako byarakoze byose birangarutse So badly. bingarutse nabi Jolko,
He may have mercy on my memory. rwose Yeriko mugiye kugira amateka mabi My dear, it's you. rwose bimeze bite The poison's working well. yego buno burozi burakora neza humura yapa wiroze You mustn't regret anything, daughter. mwana wanjye ntuzigere wicuza Go away with Hercules. uzagenda ubaye na A Hercules good man. ni umugabo mwiza umugabo w'unyamukuri Jesus. yakwereka dasasa umugabo yaje kwiroga Under shadows. May I be forgiven. rwose nanjye uzanambabarire ku byo nakoze ese barakwereka ahangaha basigaye nuko bahageze ese Hercules abonye katsi kaje ku mafarashi abona ku marembo asa nimwinjiye mu nzu shambereka sasa Hercules ubashe nuza umunyururu abanza gukoza ku ntuze awushyira ku ntuze ku nkingi z'amarembo sasa inkingi z'amarembo sasa kweka sasa Hercules abana afata yumva imigozi zirafashe fresh sasa atangiye kwega inkingi Hercules atangiye kwega inkingi Hercules yagiye apeza inkingi abasirikare bamagenda baza batangiye kurira sasa ahangaha Hercules amatsirikare inkingi yagiye azisenya umuryango urasibanga inkingi yagiye azisenya umuryango urasenyuka kuko sasa ahangaha abasirikare basubiye inyuma Hercules nabo batera afite imbaraga nyinshi cyane sasa kwika ahangaha umuryango nuko yawufunze umuryango bari kwinjiramo baje ku mafarashi baturutse hanze nuko yawufunze Now there is justice, and uno sasa ubutabera bwarabaye out of great sorrow and spilled blood, bitewe n'agahinda kenshi kari kamaze kuba ubwo twaje kubona umunyakuru umwe are leaving now to find a new happiness. yagiye kuva mu bwami kugira ngo ashake abandi hantu yigiye agiye kubona ibyishimo Peace will be with him again. rwose Hercules reka tubane nawe ku mutima Farewell, Yole. rwose muzagire urugendo rwiza Hercules With all its glory and all its bitewe n'iryo kuzo ndetse n'ibyo bikorwa by'indashyikirwa yari yakoze gods may prepare for you rwose Imana niyo yonyine yakwihembera bitewe n'ibyo wakoze to the end of time. gusa nyuma na nyuma Hercules yaje guhana n'umusheri wiwe kandi bafata ubwato bigira iyo ngiyo bagenda bishakira ubuzima bwabo kubona ko nuko kagenze ndabashimiye yeni twa VJ Teacher kuri subscribe no comment bitewe n'uko ryo wakumvishaga filime ndabashimiye neza cyane bye bye ciao ciao